Okay. Next tayo mga sister. This one is Club L, size small. Polka brown kay Ma'am Jess. Ma'am Jess, yours. Ata na ba si Polka brown? Ma'am Jess, yours na to. Baka ma-steal pa to si Polka brown. Open for steal si Polka brown natin, Ma'am Aliza. Ma'am Jess, wala pang nag-steal. Yours na yun, Ma'am Jess. Open for steal yun, ha, si Polka brown. Maganda yun, mga sis. Sisi Club L. Ay, ang ganda na ito, mga sisi ko. Size small. Carry 28 waistline, mga sis. Kasha po XL si vintage. Alin nga yun si vintage ko? Ay, large lang yun, mi. Ma'am Gail, large lang yun si vintage ko. Ay, wait lang. Ma'am Gail, 34 waistline ka ba? Kung 34 waistline ka, kasya ka dun. 34 waistline. Carry dun 34 waistline. Get mo ba, ma'am? Gusto mo ba yun? Sisi Club L, size small. Carry 28 waist. Gondo nito, mga sis. Mine ako dito ng club. Mine Club. So, ano siya ha? Stretchable ang tela. Mine Club, 150, Club 150. Club 150, Club 150, mga sis. Club 150, Club 150, mga sisi ko, size small. Code Club 150, Club 150. Ayan. Ma'am Gail, yours na to si vintage. Ayan. Ma'am Gail, SSD mo na to. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 34 waistline ka, ma'am, Ma'am Gail. Ayan, carry naman. Carry naman pala. Medyo ano to, Ma'am Gail? Tawag dyan. Padal dress to. Padal style. Yours na to, Ma'am Gail. 150. Okay. Si Ma'am Gail, eto pa. Maganda to si Savida. Large to XL. Large to XL. Ma'am Gail, eto kunin mo to, Ma'am Gail. Maganda to. Si Savida ko. Large to XL, code Savida. Mine Savida, large to XL. Mine Savida, large to XL. 150 na lang. 150, code Savida, mga sis. Mine Savida, 150. Savida, 150, large to XL. Okay. Next tayo, mga sister. This one is Primark. Ayan. Eto, mga sis. Size extra small. Size XS. Ayan.